Chen, tuchung parasha, Parashat Vayishlach a, point hoitah khat chidush khat sei ti ve. Hiche chidush pa hi, Parashat Chayei Sarah a dinga jong, changlam khat dia pat ala ti ahi. Ipi ham tia le, tuchung parasha, Parashat Vayishlach a hung kisei chu. Yaakov Avinu Esau toh akimuto dinga ache a chu, ipi hin mu ham tia Torah in asei chu. Esau chun mihem 400 ahin kipuiyin, Yaakov nu lamto dingin ahung tai ti chu. I vetna hi a le, vantil ho hung uva, Yaakov Avinu chung seipeh a, mihem 400 jen ahung tai ati chu. Question hoitah khat doh thei mai chu. Ba 400 khel khel, atamjon parasha sim uva chu lunggel nei diu katahsan ahi chu. Alangkhat na, Chayei Sarah a jong ipi mu uve, ipu Abraham in Sarah ameinu lhan achoh dinga chu. Shekel 400 khel khel a achoh. Shekel 500 tang 450, 350, ibola 400 khel khel. Ibola tua chu Esau chun, mihem 400 khel khel ahin puidoh. Besiyata dishmaya gedola Pathen lungset jal a, cha chidush kisundoh thei dinga hung kium a, a answer hoitah khat imu uve chu. Ipi ham tia le 400 kiti hi a gematria ilahdoh ahile, Ivrit na a letter Tav toh khun hung kitoh ahi chu. Tav khu a number a ilahdoh a le 400 hi ahi chu. Tav khu Zohar HaKadosh in Hakdama a ipi ti asut ham tia le. Tav kiti hi ipi sei, Tav ahungin Pathen komin tin ahung sei ati. Pathen, kei a konin leiset chung hin semin ti. Ai, Pathen ipi ti adonbut nai, leiset chunga kona kahin sem ding a, nang chu emet nahi bou chu, thudih nahi bou chu. A thudih nahi hin tin nanga kona leiset kahin sem ahi a le, leiset emet ti thudih ti ipi sei nai, thutanna ahi e. A thutanna ken leiset kahin sem a le, leiset ding jou lou ding ahi. A chu emet na kasem thei lou ding ahi e ti. Hiche Zohar HaKadosh a kona chu ipi mudoh uvem tia le, thudih kiti hi Tav toh hin tekah ahi ahi chu. Chuti ahi a le, Chazal in Bereshit Rabbah ipi ti ahi uvem tia le, thil thum aumin, atonsot, atonsot a koima chan Am Israel te a kona achudoh thei lou ding ahi e ti. Ijeh inem tia le, ipu ipa te hon sum a ana chohdoh uve chu. Ipi ham tia le, masapen a, Me'arat HaMachpelah, Machpelah, Sarah ameinu kivuina lhan. Ipu ipa te jouse kivuina. Na le Avraham Avinu Sarah ameinu la vuina lhan hintin. Me'arat HaMachpelah hintin. Yosef HaTzadik lhan hintin. Shechem muna. Chule achaina a, Beit HaMikdash chu David lengpa in amun chu ana chohdoh ahi chu. Chu thum sese chu sum a ipu ipa te ana chohdoh na chu Chazal in tia ahil uve. Midrash a koima chan eichudoh thei lou diu ahi e. Chi dungjuia chu vet ding ahi a le, ibola 400 khel khel hung ngai ham tia le, hiche masapen ta ihet diu chu. Sarah ameinu jong chu aumna mun jong chu koiman eichudoh thei lou diu, sum le pai a dihtah ahi ding mong a tonsot a dia kichohdoh ahitai ti pa, namdetna pa, seal pa umna thei ding chu, 400 khel khel Tav toh kitoh, Tav chu ipi ham, emet, thudih, thudihna ana kichohdoh ahi ti vetsah dinga 400 khel khel ana choh ahi chu. Tabang chan a chu chidush adang khat kit tuchung parasha a jong chu ipi kimu kit ham tia le, mihem 400 khel khel toh hung kon uve ti. ו-400 איש עמו, ama toh chu mihem 400 ahung kitol uve ti. Mihem 400 ho chu ipi avetsah ham tia le, hiche Yaakov Avinu in vangbohna achan didol pa, achan pa chu Yaakov Avinu in ipi asei e. Lo, Esau, vele chun kapa, hepa in vang eiboh a chu, vana kona, leiset a kona, vangbohna namu ding atin. Tua kahin sol ho hi bong ngen, kel ngen kahin sol. Chu sese leiset a kona hung kehdoh jong lou, vana kona hung hesoh jong hilou. Hia chu kapa, hepa in vang eiboh chu, alhung jou, ana lhung jou poi, ana lhung tapoi kei chunga ti pa. Avetsah ding ana sei ahi chu. Hijeng jongle ipi mudoh uve. Esau chun, mi 400 ahin kipui a kona chu ipi mudoh uvem tia le. Henge ama chun Yaakov Avinu chun, kilepdohna dinga chu sei jing jongle, ahi ding mong mong a, vangbohna pa chu, achunga chu alhung mong mong e ti pa chu, akihetna a le, akinamdetna dinga chu, 400 ho chu hung poimo ahi ati. Achu ivetna hi a, ipi kisei, ו-400 איש עמו, עמו ti chu koi seina ham. Esau toh chu mi 400 ahung e ti le kichai ta chu. Ibola, Esau toh, mi 400 ho toh, עמו, ama toh ahung e ti. Ipi seina na, ama toh ahung kiti pa chu Esau seina hilou chu. Esau seina hilou a, Yaakov seina ahi chu. Ipi seina ham, 400 chun ipi avetsah ham tia le, Yaakov Avinu seina ahi chu. Yaakov Avinu in, Yitzhak Avinu in Yaakov Avinu vang aboh pa chu, ahi ding dol mong mong in alhung nai ti pa vetsah dinga chu kisei ahi chu. Hijeh a chidush in tin. Yaakov Avinu koma Yitzhak Avinu in vang ana boh banga chu, adong jo pan, alen jo pa ahin chot pha ding kiti banga chu. Eiho jong tutu dinmun a hi, gal itol i um uvin, namtin vaipi nei sat diu hin tin. Hia chu Pathen vang eiboh uvin tin, ilungsung uva, tahsanna le lungletna pa inei jing kei uva, lhagao lama ihat to peh uva, Be'ezrat Hashem gal le tol pa hung kichai a, cham le mong jenga Messiah hung lhun a, namtin vaipi la kithethang, nam som vah mang ho, Bnei Menashe hin lang koi koi hijongle, Israel gam a hung kipui lhung kit lai in Pathen vang hin boh ta.